Assalamualaikum, ketemu lagi dengan Sri Glemor. Apa kabar semuanya? Semoga hari ini sehat, selalu dalam keberkahan, amin. Hari ini ya terus saya itu mau bikin ramuan untuk keponakanku. Keponakanku itu datang sekolah agak-agak flu ya, cukup sama batuk, serik sininya. Jadi kalau dia menurut sekarang itu ya Cerut mau beli obat takut karena nanti ini itu. Nah saya itu mau bikin ramuan ya. Ini adalah ramuan dari zaman nenekku dulu ya Cerut. Putu-putu nih kalau sakit batuk tenggorokan gak enak terus agak-agak flu itu dibikin ramuan ala-ala mbahku. Nah ini bahan-bahannya Cerut. Ada jeruk nipis ya, tapi ini nanti saya pakai satu saja. Juga ada jahe ya Cerut, dan ini madu ya, ini madu. Saya sudah ngerebus air Cerut ya. Jeruk itu dinginek nosik Cerut ya, biar airnya itu keluar semua. Jahe ini itu gak kabeh ya Cerut, saya tuh pakai 4 iris saja ya. Ini untuk penghangat nek tubuh ya Cerut ya. Juga ini jeruknya, jeruk nipis ya teman-teman. Diperes, bijinya ini dibuang. Disuntai banyu Cerut. Ini airnya setengah ya, nanti tak campur sama air matang dingin ya, biar gak panas-panas ya. Tanpa gula Cerut ya. Dan ditambah air matang ya Cerut, biar cepet dingin ya. Nah terus dikasih madu. Ini akan meringankan ya, meredakan batuk, juga meredakan pilek Cerut. Karena sekarang ini musim hujan ya, di kampungku tuh hujan naik Cerut. Nah ini ya, iya Cerut. Ini masih langsung dingenek apa? Langsung. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Piye rasane, Dok? Suarane bindeng. Bismillah, Nak. Enak kan, lega kan? Iya. Diombe neh, dimimik neh, Nak. Seret ngono lho, nek sanget enak. Panas Cerut ini ya Cerut. Tak lok saya ya. Ini ada jahe nih Cerut ya, ada saya tak cukup bijinya. Ada jahe nih ya, ini ya. Jadi anget di tubuh Cerut ya. Kak. Lega kan, Dok?
Nah, ngono iku resepe Mbah Boyot iku. Masa Ii, Mbak Yolan, Pak Udin ngono nek batuk iku digaekno ngono karo Ii. Kecut enak. Iya, kecut-kecut enak. Dan ini tanpa gula ya, teman-teman, karena dikasih madu. dia gideren crut karena agak-agak asem. Disuntuk menewis nak. Mau ngasih obat itu takut crut karena zaman sekarang ya. Nanti malah timbul penyakit yang aneh-aneh. Ojo diangkat ngono ngene lho, Duk. Nah. Sik. Keren. Alon-alon nak. Nah gitu ya Cerut, kalau keluarga itu ada yang batuk, flu, dikasih ramuan ya, jahe, jeruk nipis sama madu. Ya wes Cerut, terima kasih yang sudah mengikuti video Sri Glamour hari ini yang bikin ramuan herbal untuk keponakanku Kesya ini ya, yang batuk flu datang sekolah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Selalu jaga kesehatan dan bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.